Hello friends, norok bagwi ang tini haino hai central government ni job notification twi phaikha friends. Norok o jaga o sai mannai, o jaga o apply khlainani bagwi qualification, salary details, buphuru sini apply khainai, bwswk tarikh o last date, tei o jaga o bahai khe o jaga o selection khlaijaknai, jotono A to Z o video ni bisingtwi norok sai mannai. Hwnkhe nai tongdi aboni bagwi o video no puilani thai sini paithak jora. Friends, chwng chenglaisinai video ni digi o norok puilano nugwi tongo o jaga o. Mo hwnkha khe Central Recruitment Cell, North Western Railway, Jaipur ni thai sini official notification ongkhorwi phaijak. O jaga o Bharat ha kotorni jotto hasteni lukurokno apply khlai mannai, bwrwi chwla jottoni bagwino vacancy phai sok phaijak. Hwnkhe aboni pore chwng o jaga o tabuk nugwi tongo, omo hwnkha khe oro notification ni number tei o jaga o notification ongkhormani a date rok oro norokno clear bai bai rwi rwkha, norok nugwi tongo. Hwnkhe friend, aboni pore chwng tabuk nailainai oro apply khlainani je date rwmani, o date hwnkhe 7 tarik 4/2023 ni thai sini oro apply khlai mansinai. Last date rwi rwkha o jaga o apply khlainani bagwi 6 tarik 5/2023 porjonto norok oro apply khlai narwk mannai. Hwnkhe nai tongdi aboni bagwi teibo o jaga sijaknai tongkho, chwng aborokno teibo twrwk twrwk chwng o video ni bisingtwi nainai silainai. Hwnkhe friend, aboni pore chwng nugwi tongo o jaga o mokha vacancy tei o jaga o qualification tei category wise vacancy bagwi rijak. Hwnkhe chwng oro puilani post ni bumung nugwi tongo, omo hwnkha khe assistant loco pilot ni bagwi omo post phai sok phaijak tei o jaga o salary hwnkhe mannai oro nugwi tongo level 2, level 2 mane o jaga o norok prai 19,000 ni thai sini 65,000 porjonto norok oro salary manwi manno. Aboni pore chwng nugwi tongphiro haino hai o jaga o category wise vacancy bakjak, oro puila unreserved rokni bagwi rwi rwkha oro 120 ta oro vacancy phai sok phaijak, aboni pore SC ni bagwi rwkha oro nugwi tongo 36 ta, aboni pore haino hai ST rok bagwi oro 18 ta, aboni pore haino hai OBC rok bagwi o jaga o 64 ta vacancy phai sok phaikha. Hwnkhe abo hai kheno o jaga o jotto category milogwi o jaga o total vacancies wngkha o jaga o 238 ta vacancy wngkha. Hwnkhe friend, aboni pore chwng tabuk nailaiphino o jaga o education qualification swi rijak. Obo chwng tabuk nailainai o jaga norok apply khlainani bagwi nokni education qualification nangnai o jaga o matriculation pass. Hwnkhe jara matric pass norok oro apply khlai mannai tei o jaga o aboni logi sanjak phikha haino hai ITI khlaijakna nangnai. Je kuno branch oro kwbangma branch ni bumungno norok nugwi tongo, obo norok kaisa kaisa khe norok nai mannai. Oro electronics, mechanic, motor, vehicle abo hai khe o jaga o kwbangma o jaga o branch ni bumung rwi rijak norok nugwi tongo. Abo norok kaisa kaisa norok nai naisiri norokni branch je norok nai porimani abo twda tongo o jaga o. Aboni pore haino hai number o jaga o norok nugwi tongo, oro B o rwi riphikha haino hai oro diploma in mechanical, electrical, electronics, abo hai o bo norok jodi kebo ITI khlainai certificate tongkha norok o job ni bagwi apply khlai mannai. Hwnkhe friend, abo to chwng sai manlaikha, aboni pore chwng teibo yang sai manjaknai tongkho, yango eligibility criteria o norok nugwi tongo je borok je nokno qualification sanmani abo nokni tongna nangnai certificate, hwnkhe norok apply khlai mannai tei o jaga o age rwi rwkha, puila o oro chwng nailainai oro age rwi rwkha. Oro 42 bosor jara general candidates wngwi tongnai borokni bagwi, tei o jaga o 45 years porjonto borok apply khlai mannai OBC rok, tei o jaga o 47 years porjonto apply khlai mannai oro jara SC tei ST candidate rok. Abo to chwng sai mankha, aboni pore chwng teibo sai manwi tongkha oro application fee wngkha to oro 1 taka phano rang nangya oro apply khlainani bagwi, tei o jaga o general instruction rogo norok nugwi tongo o jaga o hwnkha khe swi rwkha borok. Jotono o jaga o norok kaisa kaisa naithok sidi abo ang aswk sana thaliya tamoni bagwi hwnkhe belai video logwi thanai. Aboni bagwi nai hwnkhe friend, aboni pore haino hai oro apply khlainani hwnkhe norok o jaga o borokni official website rijak tongo, o official website tei norok apply khlai mannai, abo ang nokno sanai, norok naitongdi aboni bagwi. Friend, o jaga chwng nugwi tongmo medical fitness, mo to norok tam tam nangwi norok pori naidi, abo normal nokni sak kaham nangnai, ruk suk kwrwi, mokol rok kaham khe nuk nangnai, khwnama rok kaham khe nuk khwnana nangnai, amtwi hai rok ta friend, hwnkhe norok abo pori nai mano. Aboni pore haino hai o jaga o rwi riphikha recruitment process, abo norok nai naidi o jaga o bahai khe recruitment khlaijak o jaga o nokni puila exam naharjaknai o jaga o CBT, aboni pore o jaga o haino hai oro nokni aptitude test, aboni pore document verification rok last o wngnai medical examination rok wngnai, abo hai khe borok oro details swi rwkha. Hwnkhe friend, o jaga no tei details sai mano, hwnkhe oro teibo A, B, C oro jotono o jaga o rwi rijak, norok jotono oro detail pori nai mannai. Hwnkhe friend, Aboni pore o jaga o norok select bahai khe wngnai wngya jotono details saimanai. Aboni pore norok oro nugwi tongphiro haino hai jotono abono CBT exam, written exam bahai khe phainai, question bwswk phainai, abo jotono o jaga o borok detail babe sai rijak. Hwnkhe friend, aboni pore last o nokni je salary ang samani level 2 ni 2900 sini norok salary mannai, abo hai khe oro rwi rwkha. Hwnkhe friend, aboni pore chwng o jaga o mode of application nugwi tongo, oro bahai khe apply khlainai, borokni website rwi rijak o jaga o, online ni bisingtwi norok apply ma khlainai. Hwnkhe ani o video ni description box o ang apply khlainai link rwi rwo, norok thangwi bo apply khlai mannai. Hwnkhe friend, o jaga o chwng teibo sai manjaknai tongkha, o jaga o chwng teibo detail nailainai friend, o jaga o. Tai o jaga o norok apply khlaina phuru tamo tamo, o jaga o registration khlaina phuru tamo tamo nangnai, bahai khe khlainai, abo jotono oro A to Z boro o jaga o details rijak, norok nugwi tongo oro kaisa kaisa jotono porwi naidi. Tai nong documents rok aborok tamo tamo nangnai aborok bo jotono o jaga o borok clear babe swi rwkha. Hwnkhe friend, aborok to chwng naina thaliya se, aboni pore haino hai oro helping contact obo bo rwi rwkha. Jodi norok kunu kisu businani rok subida wngkha khe borokno o jaga o contact bo khlai mano, bongni contact number rijak. Friend, o jaga documents rok bahai khe upload khlainai, obo tamo tamo khlainai, abo jotono oro borok swi rijak, bwswk KB nangnai nongni document, size rok aborok jotono o jaga o swi rwkha. Hwnkhe friend, aboni pore haino hai yang teibo tongo. Obo chwng tabuk aste aste tei naithlainai o jaga o. Hwnkhe friend, aboni pore oro important instruction rok bo norok omo A to Z jotono porwi naidi, ang aswk borokno sana thaliya, tamoni bagwi hinkhe belai video lok hwnkhe norok nainai selajaknai, aboni bagwi nai. Hwnkhe friend, o jaga o tai to kwrwi kha, tai o jaga o. Hwnkhe friend, o jaga sab sab apply khlai mano ang nokno sai rwano. Friend, o jaga o jara agini thik sini railway department o jara job khai tongnai group D tai group C o. Borok simino o jaga apply khlai mannai, freshers candidate rok o jaga o apply khlai man glak. Hwnkhe friend, aswk sinai tini video norok joto nai tonglaino belai kheno hambai, tei mo hai kheno ani channel bisingtwi norok Tripura hasteni government job tei Bharat hakotorni central government job norok notification manwi tongnai. Aboni bagwi norok ani channel subscribe khai di tei bell icon press khai di, jephru ang video upload khai aphuru norok notification mana bagwi. Hwnkhe hambai joto nai tonglairokno.